täielik tühjus. Kaunis doktor Silva poleks oma halvimaski unenäos ette näinud, et ükskord saabub päev, mil temasugune daam peab hakkama konkureerima kohaliku loomaarstiga. See on nimed tegevad sünnikud. See sünnik on tavaline käärinud peomass. Mul on teabi vaja. Perekeskus vajab teie teeneid. Siin on hullem kui Tšernobõli katastroof. Pöörane kodumaine komöödia Doktor Silva. Igal reedel kell 21.30. Kohe pärast me armastame Eestit kolmes. Naistevahetuse endel keeruline mehanism.